Ҫурхи ырӑ чечек евӗр тыткӑнлар кӑмӑла, янраттарар салама, ырӑ сунар тӑвана. Аван-и, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем! Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗн тӗпелне эсир тӑрӑшнипе ҫитнӗ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Петровкӑра пурӑнакан Анастасия Ефимовна Скворцова ячӗпе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сенкер экран ҫумне ҫывӑхрах пыма ыйтатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, юратнӑ Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа юратнӑ телекӑларӑм урлӑ пире хаклӑ ҫыннӑмӑра 95 ҫулхи ҫапла-ҫапла тӑвансем 95 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама васкатпӑр. Анастасия Ефимовна Скворцова 1924 ҫулхи ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пурнӑҫ шунӑ май Степан Леонтьевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ Анастасия Ефимовна телейне ачисенче, 11 мӑнукӗнче тата 17 кӗҫӗн мӑнукӗнче пурӑнать. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑм. Сана мӗн тери юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа каласа та пӗтереймӗпӗр эпир. Эсӗ пирӗншӗн хӗвелтен те ӑшӑрах, чечекрен те хитререх. Пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ яланах пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннемӗр, тӑхӑр теҫетке хыҫа хӑварнӑ пулсан та сӑн-сӑпатупа, кӗлеткӳпе те ҫамрӑк, вашават та маттур. Яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пул. Эсӗ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Турри сан кун-ҫулна ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытар. Пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр, тесе савӑннӑ ачисем 11 мӑнукӗ, 17 кӗҫӗн мӑнукӗ тата пур тӑванӗ. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм, сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм, сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла. Ҫӗнӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, хисеплӗ кукамая, тимлӗ асаннене, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, тӑхлача, ҫывӑх тус тӑвана, Муркаш районӗнчи Карманкасси ялӗнче пурӑнакан Луиза Ивановна Александровӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Анне пӗчӗк чухнех пурнӑҫне ял хуҫалӑх ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Шкул хыҫҫӑн Вӑрнарти совхоз техникумра зоотехника вӗренсе тухать. Хыҫҫӑнах Муркашри ял хуҫалӑх управленийӗнче ӗҫлет. Часах аттепе Валерий Александровичпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Унтан вара Муркаш районӗнчи Мичурин ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра тӗрлӗ яваплӑ ҫӗрте тивӗҫлӗ канӑва туйичченех ӗҫлет. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Пирӗн анне нумай хисеп хучӗсемпе медальсем илме тивӗҫ пулнӑ. Вӑл шутра ӗҫри хастарлӑхшӑн Чӑваш Республикин ҫамрӑксен тава тивӗҫлӗ наставникӗ тата ыттисем те. Анне нихӑҫан та ӗҫсӗр лармасть. Хушма хуҫалӑх тытса выльӑх-чӗрлӗх пӑхать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Ҫулла вара унӑн кил картишӗнче йӗри-тавра тӗрлӗ чечек ешерет. Ачисене яланах пулӑшма тӑрӑшать вӑл. Ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Пире яланах ӑшшӑн хапӑл туса кӗтсе илет. Шел те, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ӑҫтан чӑтӑмлӑхӗ, вӑй-халӗ ҫитет-ши аннен? Юратнӑ ҫыннӑм, сан умра ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Пире кун-ҫул парнеленӗшӗн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панӑшӑн тав тӑватпӑр. Тен, тепӗр чухне хамӑр сисмесӗрех кӳрентерни те пулнӑ пулӗ. Пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, эпир санпа мухтанатпӑр. Санӑн умра яланах ҫутӑ та ырӑ кунсем пулччӑр. Юратса юрӑ саламӗ парнелекенсем Эльвирӑпа Валентина хӗрӗсем, Алексей ывӑлӗ, кӗрешӳпе кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑхлачисем, йышлӑ тӑванӗсем, тус-юлташӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын калалать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Эпир савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене, тарават асаннене, кукамая, хунямана, аппана, йӑмӑка Алевтина Алексеевна Дмитриевӑна 60 ҫул тутарнӑ ятпа чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, юрату, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Алевтина Алексеевна Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Курганти педагогика университетӗнче пӗлӳ пухнӑ. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн Комсомольски районӗнчи Хирти Мӑнтӑрти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. 37 ҫул вырӑс чӗлхипе литература предмечӗсене вӗрентет. Ачасем ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Анатолий Аверкиевич Дмитриевпа 37 ҫул хушши пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса пурӑнаҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ вӗсем. Паян вара виҫӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Аннеҫӗм тата нумай-нумай ҫул тӗрӗс-тӗкел пурӑнма, ӗмӗт-тӗллевсене ҫитсе пыма ирхи сывлӑм пек таса, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунса, ӑшӑ кӑмӑлушӑн, тараватлӑхушӑн тав туса саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, виҫӗ мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Чӗнет сарӑ кайӑк савса чӗппине. Илет пепкине хӑй ҫуначӗ айне. Ҫурхи хӗвелтен те ҫепӗҫ анне. Хуҫас мар кӑштах та ун кӑмӑлне. Анне сӑпка сиктерсе миҫе каҫ куҫ хупман-ши? Пире телей пиллесе мӗн чухлӗ кӗл туман-ши? Ӑҫта ҫул кӑтартӗ малашлӑх ҫути? Пылак-и йӳҫӗ ҫак пурнӑҫ тути? Анне алӑ парӗ йывӑр чухне. Чӑнах та вӑл тивӗҫ тав сӑмахне. Анне сӑпка сиктерсе миҫе каҫ куҫ хупман-ши? Пире телей пиллесе мӗн чухлӗ кӗл туман-ши? Анне сӑпка сиктерсе миҫе каҫ куҫ хупман-ши? Пире телей пиллесе мӗн чухлӗ кӗл туман-ши? Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. 1934 ҫулхи ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Элӗк районӗнчи Синер ялӗнче Виталий Арсентьевич Золотов ҫуралнӑ. Ашшӗ Арсений Иванович Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче пӗлӳ илнӗскер хӑйӗн пурнӑҫне чӑвашсене ҫутта кӑларас ӗҫе панӑ. Амӑшӗ Анна Сидоровна колхозра ӗҫленӗ, килти хуҫалӑха тытса пынӑ. Ҫичӗ ҫула ҫитсен Виталий Золотов Элӗкри шкула вӗренме кӗнӗ. Вӑтам пӗлӳ илсен 1951 ҫулта Ленинградри инженери радиотехника училищине вӗренме кӗнӗ. Ӑна ӑнӑҫлӑ вӗҫлесе радиоэлектроника инженерӗ квалификацине алла илнӗ. Ҫамрӑк офицер Ҫурҫӗр флочӗн шывай кимми ҫине хӗсмете тӑнӑ. Тинӗс ҫар флотне Виталий Арсентьевич пурнӑҫӗн 40 ҫулне панӑ. Литература ӗҫ-пуҫне Виталий Арсентьевич хӗсметрен запаса тухсан пӗтӗм чунӗпе пикеннӗ. Унӑн хайлавӗсенче тӗп темӑсем: чӑваш ҫарӗн пурнӑҫӗ, ача-пӑча асамлӑ тӗнчи, ҫар ҫыннисен ӗҫӗ-хӗлӗ, хӗрарӑмсен ҫӑмӑл мар кун-ҫулӗ. Тӑван ене Виталий Арсентьевич ҫур ӗмӗр ӗнтӗ тӗпчет, ытларах Синер ялӗн кун-ҫулӗпе паллашать. Золотов Чӑваш Республикин ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн тата нумай нациллӗ Санкт-Петербург пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Чӑваш Республикин ӑслӑхсен тата ӳнерсен наци академийӗн хисеплӗ академикне, Чӑваш Енӗн халӑх академикне Чӑваш Енре тата Санкт-Петербург хулинче пурӑнакансем ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Тата нумай ҫул тӗрӗс-тӗкел пурӑнма, ӗмӗт-тӗллевсене ҫитсе пыма сӑнаҫҫӗ, илемлӗ юрӑпа савӑнтарма васкаҫҫӗ. Мӗн шухӑш пирӗн пуҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра, хирӗҫе кӳленмелле те каҫчен тарса лармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани, асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янрать, чун чӑваш ташши ыйтать, вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑрҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Вӗҫен кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва, чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янрать, чун чӑваш ташши ыйтать, вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑрҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Сӑпкаранах юрӑпа ҫитӗнет пӗр чӑвашра, анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗҫ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем, йӑли-йӗркине упрассе чун юратнӑ ентешсем, йӑли-йӗркине упрассе чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янрать, чун чӑваш ташши ыйтать, вӗҫсӗр юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑрҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янрать, чун чӑваш ташши ыйтать, вӗҫсӗр юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, вӑрҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунра. Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ытарайми те хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларма кӑмӑллакансем. Ҫак кунсенче ҫут тӗнчене килнӗ Евгения Петровна Петьковӑна саламласа шӑрҫаланӑ ҫырӑва кӑмӑлтан халлатпӑр. Пирӗн юратнӑ мӑшӑрӑн, аннен, асанне кукамайӑн Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Евгения Петровна Петьковӑн 70 ҫулхи юбилей пулчӗ. Эпир сана хаклӑскерӗм, чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫеҫ калатпӑр. Ҫав тери хытӑ юратнине пӗлтеретпӗр. Михаил Васильевич аттемӗре ҫамрӑклӑхра хӑй шӑпине алран вӗҫертменшӗн тав тӑватпӑр. 51 ҫул вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ та ҫирӗп ҫемьере икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ӳстерсе ура ҫине тӑратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттепе анне пире тӗпренчӗкӗсене тивӗҫлӗ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пирӗн анне ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та паянхи кун та ӗҫсӗр лараймасть. Хаклӑ аттепеле аннеҫӗм, эпир сире пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Сирӗн умра пуҫӑма тайса каҫару ыйтатпӑр. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, эсӗ пирӗн килӗшши. Эсӗ пире пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват паратӑн. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сӗнетпӗр. Сана юратса салам яраканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, ултӑ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун пурӑнать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫутӑ кӗмӗл сывлӑм ӳктӗр таврана. Эпӗ сунам ырлӑх тусӑмҫӑм сана. Акӑ хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.